Chicos, hoy Albert King y Born Under a Bad Sign, un tema clásico de blues por excelencia que además ha tocado multitud de artistas como son John Mayer, Stevie Ray Vaughan, entre muchos otros, y que da título a ese mismo álbum. Se dice que desde sus inicios el blues es una música manchada por la pena y melancolía que adorna ese estilo musical debido al sufrimiento de la población afroamericana llevada como esclavos al sur de Estados Unidos, especialmente al delta del Mississippi. Y es por eso, por el dolor de esa gente, por lo que se puede llamar a un estilo como el blues de una de las formas de música más puras que existen. En los años 50 y 60, este género se convirtió en una de las influencias más importantes para el desarrollo de la música popular estadounidense. Básicamente, podemos decir que prácticamente toda forma de música actual bebe de su influencia. Son muchos los artistas que han ayudado a definir al blues y a cada uno de sus subgéneros, pero nadie, y reitero, nadie, absolutamente nadie conoce más el trasfondo, la pureza o la espiritualidad de este más que el señor Albert Nelson King. Nacido en 1923 a orillas del Mississippi en la ciudad de Indianola, es considerado uno de los tres reyes del blues junto a B.B. King y Freddie King. King de King Rey. Se entiende, ¿no? Desde que tomó un tren hacia el norte, más concretamente hacia Chicago en 1950, no dejó indiferente a nadie. Durante sus primeros 10 años de carrera profesional, se movió por el circuito menor buscando una oportunidad. Con pipa en boca, siendo zurdo, manteniendo el cordaje como en una guitarra de diestros y midiendo 1,90 de estatura, no tardó en ser fácilmente reconocible en la escena de Chicago. Fue inducido en el Rock and Roll Hall of Fame en 2013, por ni más ni menos que el que posiblemente sea a día de hoy el mejor y más notable guitarrista de blues de su generación, John Mayer, dando una clara masterclass del estilo de Albert King. And then Albert King came along and went. Cabe mencionar que Stevie Ray Vaughan, culpable absoluto del amor que profesan hoy en día gente como yo por el blues, manifestó que Albert King junto a Jimi Hendrix fueron sus máximas influencias. Como se demuestra en esta jam session tan famosa a día de hoy de 1983, donde se hace el mayor tributo posible a un himno del blues tan claro como es Born Under a Bad Sign. Para empezar, el primer aspecto en el que hace falta hacer hincapié para tocar correctamente Born Under a Bad Sign es su estructura armónica, ¿de acuerdo? Entonces hay que entender perfectamente que es un blues en 12 compases, pero con una métrica un poco distinta, ya que es un tema que está claramente armonizado con una base de soul, ¿no? Mucho background de vientos, saxos, trompetas, hay un saxo barítono por ahí reinante. Entonces hay que entender esa estructura de blues para posteriormente improvisar sobre el tema o desarrollarlo correctamente. Entonces, lo primero que hay que entender es que la estructura es un blues tradicional de 12 compases, pero más especialmente hace falta hacer hincapié que es un blues en tonalidad de re bemol, por lo que yo personalmente lo baso aquí. ¿Sí? Yo para acompañar este tema con la mano derecha hago este tipo de comping, es un patrón tradicional.
básicamente lo único que estoy haciendo es acentuar los golpes fuertes del blues, que son en 2 y en 4. Y le añado este barrido descendente muteando con la mano izquierda. ¿Sí? Esto es solo en caso de que queráis acompañarlo de una forma más rica armónicamente. Por ejemplo, Albert King en la grabación original está desarrollando todo el rato ese riff tan característico del tema a lo largo de la canción, y la armonía la llevan más bien, como he dicho en anterioridad, esos vientos, ese background, ¿no? Entonces, es característico porque básicamente no hay cambio de acordes entre los 4 primeros compases y los 4 siguientes, es decir, los 8 primeros perfectamente se pueden tocar bajo este acorde, que es un re bemol séptima dominante. Si no queréis hacerlo constantemente igual o no queréis jugar todo el rato sobre este acorde, perfectamente podéis usar la métrica que usa cualquier patrón de blues, ¿no? Cualquier estructura de blues característica y tradicional. ¿Qué ocurre? Este tema es tan característico, al menos esta versión de Albert King, porque justamente en la grabación original se mantiene esta forma, pero en cuanto aparece Albert King haciendo el solo de guitarra, con ese estilo tan particular que tenía, con su mano derecha manteniendo el cordaje de una guitarra de diestros, está basando eso en 4 compases constantemente que se van repitiendo. Está haciendo como una especie de bump, si queremos entenderlo así, ¿no? Entonces, básicamente, el solo se desarrollaría sobre este acorde. A mí personalmente, a medida que avanza la canción, me gusta mantener un patrón tradicional jugando un poco con el ritmo, que es básicamente como yo entiendo esto. ¿De dónde he sacado esto? Pues básicamente lo he sacado de la grabación de 1983 que se hizo en un plató de televisión con Albert King junto a Stevie Ray Vaughan. Imaginaos, a Stevie Ray Vaughan le tocó la lotería, los Reyes Magos y todo, porque tuvo la oportunidad de tocar con su héroe de infancia. Es decir, Stevie Ray Vaughan ha dicho en multitud de entrevistas a lo largo de todo el contenido que podéis encontrar que Albert King es su principal inspiración, a la misma vez que, por ejemplo, Stevie Ray Vaughan es la principal inspiración de John Mayer, y así sucesivamente, ¿no? Entonces es maravilloso, yo creo que es una cadena perfecta. Una vez explicado el contenido armónico, vamos a desarrollar a continuación cada uno de los riffs. Y el primer riff es el siguiente. Yo básicamente, en la interpretación que os voy a dejar al final del vídeo, os voy a dejar 3 vueltas principalmente para después hacer mi improvisación de la pieza para todos aquellos que os pueda interesar improvisar. Entonces, el primer riff yo me he basado exactamente en lo que toca Albert King sobre el tema, y es así. ¿Vale? Básicamente, muy despacito sería así. Por cierto, patrón que justamente está desarrollando el bajo en este mismo tema. Las notas serían las siguientes: sol bemol, la bemol, si natural, mi natural, para resolver o llegar a re bemol. A continuación, volvemos: sol bemol, la bemol, si natural, re bemol, mi natural y re bemol. Y va jugando y va desarrollando esto.
para terminar con este primero, vamos a desarrollar este primer fraseo, este primer riff, este primer lick, para después resolver aquí en este turnaround con este La bemol séptima dominante, ¿sí? Para llegar a Sol bemol y luego seguir con el riff. ¿Vale? Hay un pequeño inciso, un pequeño interludio cromático antes de llegar a estos acordes, que es... ¿Vale? Esto es muy importante también. Y ya lo tendríamos. Vamos a hacer el segundo riff. El segundo riff básicamente sería exactamente así. ¿Vale? Entonces, Stevie Ray Vaughan, de una forma muy cuidadosa, porque precisamente lo que se vislumbra en ese vídeo es que no quiere molestar a Albert King, quiere que Albert King se muestre cómodo, dado que es el principal protagonista de esa jam session, él lo desarrolla de la siguiente manera. Igual que ese riff tradicional podría ser así, él hace una pequeña variación, y es la siguiente. ¿Vale? Y va jugando sobre ese riff que precisamente va desarrollando como una especie de bump. A veces no hace falta ni hacer la primera variación y la segunda. A veces está bien simplemente mantener para que después te dejen hueco para hacer tu solo o seguir acompañando, ¿no? Una vez explicado esto, lo que voy a hacer a continuación es desarrollar mi propia interpretación de la pieza para no dejar lugar a ningún tipo de duda. Espero que os haya servido este vídeo y dejadme en comentarios cualquier tipo de sugerencia, tema para hacer y nada, un abrazo, nos vemos a la próxima. If it wasn't for bad luck, you know I wouldn't have no luck at all. Hard luck and trouble been my only friend. I've been on my own ever since I was 10. Born on the bad side, been down since I began to crawl. If it wasn't for bad luck, you know I wouldn't have no luck at all. I can't read, I didn't know how to write. My whole life